Na dem come tell me say wetin dey do me na spiritual matter. Say if dem tell me, I no go believe o. Dem come carry me waka go where I go see for mirror clear. Dem show you for mirror? Yes, I come go waka. I come see my sister carry my clothes go finish, carry am come back. And even when she bring am, she sleep my house, dey break, drop that thing. Then na be the day she tell me say she dey go Asaba. Asaba. Since that time I carry that cloth wear back. Now I take dey get this problem I dey till today. Yes, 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 e don settle, don come like this, things dey happen. Now, una matter don dey ground. Because sometimes if I say things dey happen, I feel say na kai talk, or na gogoro talk. Uncle Nasco no dey drink ogogoro. Now, una matter don dey ground. Now this lady now contact me, say, "Uncle Nasco, I want to see you. There's a situation I want your audience to advise me about." She dey find solution, she dey find help. That's when she come, she don dey here so. Na former bank manager, former bank manager na e be, na e dey here so. Make we hear from her. She don dey here. No be my mouth una take hear the problem wey she dey or wetin she dey go through. She dey here. Make she use her own mouth take tell us. Na so just take dey. So my sister, no tell us your name o. Just go straight to the problem, the issue wey you dey get wey make you contact us. Na so just take dey. Thank you. Uncle Nasco, this one tire me o. The problem wey I dey, I just want make God help me, make people advise me on what to do. Because me myself, I no go fit die because I no give myself life nowadays, so I don tire. The whole thing started when I dey work for my family. Na me be first daughter, we be six. All of us dey live happily, dey do well. So from one promotion, I be bank, I dey work for bank. From one promotion to another, years like that, for many, many years until they come make me one of the bank manager for one of the branch. So get this my sister, the third born of my mother, same father, same mother. I like all my families. I like my siblings dem well well. So this very one, she dey very, very close to me. Dey attach herself well to me. And me, I like her. E get one certain time when she throw one joke for me, say, "Ah, aunty, only you just dey get money, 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 dey make money. No go make the thing reach us too now." Now I say, "Ah, everybody with their grace. Ah, where I dey work, no be you dey work." Just take am laugh. Another day again, we dey kitchen dey cook. After some months, she come again. She say, "Aunty, I no fit say I dey vex for you nowadays. So say the money wey you dey make, I wan make you carry me along." I say, "Ah," I come laugh. I say, My sister dey tell you this one so. My blood sister, na im be number three. So she go dey tell me all those things and every time. So one time I come tell her say, "Ah, abeg, you go come help me for something o," because why I dey do am, most time I dey do charity work for places like that, for orphanage home and all that. So I get two compound, two big compound. I get my own house, you know. So I come say, "Okay, I wan do party o, make you invite friends and children and all that. I wan cook for people." Because I don't think na the way I take dey celebrate my birthday most times be that. So I come dey do the, I come call people, invite people, I come dey do the party for the compound. Big party. Every year, every November, every November na my birthday, but that Christmas season, October 1st, Children's Day 27th and all that, all everything, Easter. All those party period, you dey do party for your compound? Yes, I dey do party for my compound all the time. Okay. So that this last one I do, I come invite my family. Na she even bring people, all children from orphanage home come. Everything go well. Then after then, she no come just dey happy with me, as in that love between sisters. No, she dey always dey angry with me. If I dey try to please her, I no come dey fit dey please her. And I no know why. She just dey vex with me. She go vex come, she go vex go. And get one time she come follow me stay. She come dey behave anyhow. You know say I no go fit drive her from my house because na my blood sister. Yes. But her comment wey dey comot for her mouth, e be like enemy to me. But I no dey reason. I say maybe some people, some family be like that. So there's no way my own family, my own sister go fit harm me or anything. So I dey always dey wave that thing. Until this fateful day, e get one party wey dem invite me. Na marriage, dem invite me for the marriage. I come invite her, invite one of our last born. Three of us come go the party. Everything I wear go the party, come back. All of us come back. So after, you know say e get at times you go wear some kind George go party, you no go wan wash am, you go sun am. So I come go sun the George. But I no remember say I carry am inside or not again. I no fit remember. So I no see the, when I wan use the cloth on Sunday of it, I no come see the George. I find, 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 find everywhere. Ah, ah. The George so wey you wear go party so. Yes, when I wear go party, that on Thursday. Okay. I no come see the judge again. I find, find, find for like a month plus. I lock up. E don get where I no find for that my house. I no see am. I come say, okay, no wahala. I come wear something else go church. After some time, I dey go my work, I dey live my life well, everything dey go well, everywhere just dey okay. And God know, I no dey treat anybody bad. Dey carry my family along, carry friends along, everybody along. Then this fateful day, I no know wetin happen. I come dey clean house, I come go see that same judge wey I dey find everywhere inside nylon bag under our table where we dey put newspaper. Okay. When I see that judge there, I come say, ah, I don find everywhere. Wetin judge find come this newspaper under That place wey you take see the judge, so you don find there before? That place na where eyes dey see every day and night, for under table, for parlour sef for that matter. Okay. So, but before then, when I dey look for that judge, after I call my younger sister, ask her. I come call this other one, this is our number third, so I no wan call her name. I come call her. Say, abeg, that judge na where wey make all of us go marriage that on Thursday. So I dey look for the judge o. Say, see when our last born fold am for room o. Make I check my house, say e go dey there. I come lock up. After I don find everywhere, I come rest. Then she come travel go Lagos. And she no dey around for some time. So when she come come back, she come call me, say, ah, sister, don come back o. Say she even buy things, come give me o. I say, okay, no wahala, I dey house. She come come that day, say she wan even pass dey go Asaba. I say, okay. So she come sleep there, dey break. Na after she come come go, I come notice say that judge wey I dey find, I don see am. Na that time I come think say after she don come go. I take see the judge wey dey find so. Yes, now I take see the judge wey I dey find for that place. Now I come say, sure, judge wey I don find the whole house everywhere for more than 2, 3 months, and now I come go see this judge for here. I come see am. My mind, I say maybe na my sister wear am or dey bring am back. Abi, I no just reason anything, although, 'cause na my cloth. Okay. I come carry am. I come even smile, say, maybe na she wear am o. Yes. Don bring am back. Na normal life for family. I come carry my judge, I just go keep am. I no know, I no think anything o, but I come wear this cloth another different day again. Go church, come back. Uncle Nasco, the truth be say, since that time I carry that cloth wear back, now I take dey get this problem I dey till today. Since that time reach now, I no dey okay again. My people, na there the matter wey dey ground so. Her cloth wey dey miss, bank manager. After some time, the cloth appear again. Wey her sister come visit comot, the cloth appear. She come wear am. As she wear the cloth, we say no be judge, abi na wetin? Na judge. As she wear the cloth, he say na there her problem take start. Now, make we hear the problem now, wey she come later enter. So let's hear the problem. So tell us the problem wey be say you come begin dey face after you wear that judge. When I go work, I come dey get query anyhow from high level. Ah, ah. Before you know it, later from there, error everywhere. Even when I say I no do anything wrong, I dey try to make everything dey okay. Ah, ah, problem dey come from no place, from everywhere, wahala, wahala. The next thing, I come lose my job. So the first thing I noticed, after all the query here and there, they come sack me from my work. They sack you? I lost my job for no good reason. For work wey dey work for how many years? How many years now? I don dey work more than 9 years. Oh, work wey dey work for 9 years, they just sack you like that? Yes. For no reason, they come sack me. Say they go look into the matter. I don carry matter go headquarters, say they go look into the matter. They go invite me from Abuja till today, no invite me any day. That one pass. I come begin sick. From one problem to another. I go get headache today, tomorrow I go get fever, tomorrow my waist. I go, the funny part is if I go hospital, then they see anything wrong with me. Wey dey do you? And I dey fat, but I dey sick. Who see me go say, the only thing I notice is I come dey dark. My color come dey change. Yes. But I dey fat, I dey sick. I no dey dey okay. I no dey fit sleep for night. Oh, wow. But once day break, I come dey wan fit sleep. But night, I go open eye till day break. Every day, different problem, from one problem to another. Before I know, my money, I no come dey know how to dey even dey use my money again. I no dey buy things, my money dey go for account. Small, small. Uncle Nasco, I no go fit explain. The way they even dey surprise me pass. When I dey do this job, after those my two houses, I get three different cars wey I dey use. Okay. Apart from the official car wey they give me. Okay. And na so I still buy for my mother too. Okay. So, may not be like say na stinginess, or maybe my family get motor. Okay. I first sell my first car, e be like joke. I sell the second one for to still solve problem wey I no dey see. Sickness wey I no know wetin dey do me, but I dey treat They say na spiritual one. I go church. It's na spiritual problem. Na there the money come dey go from here to do one spiritual thing, do one spiritual thing. I sell one car, sell the second car. I think say na joke. Now when I come go another, they come carry me go one spiritual church again. Now they come tell me say wetin dey do me na spiritual matter. Say if dem tell me, I no go believe o. Say na my sister, my own, no, the first time na my blood na dey do me. I say my blood how? Say my blood na dey do me. I come dey like, okay, make dem make me understand this whole thing because I no know wetin dey do me. Because I dey die inside. People no dey see. I dey look fresh outside, but I dey die inside. People no dey understand. Na only me know wetin dey do me. Yeah. So they cause na spiritual problem. At the end of the day, they come open up to me say, is there any day my cloth? Is there any day I miss anything like my cloth wey I wear for body pull? Say I find anything like cloth wey I don wear for body, come re-wear am back. Na so they tell you. Yes, I come flash back. I say yes. I say my George wey I wear some months, many many months ago. Say I wear am. E loss. I come see after some months, I come wear am because they say na that cloth na dey take do me that thing. Jesus. They say who come do you? Say na my blood sister na im do me. Your sister. Yes, I no go lie to you. You know say when problem dey your body, you go waka. They come carry me waka go where I go see for mirror clear. They show you for mirror. Yes, I come go waka. I come see my sister carry my clothes go finish, carry am come back. And even when she bring am, she sleep my house dey break, drop that thing. Then na be the day she tell me say she dey go Asaba. Asaba. Yes. And me, I no think anything. I say na my sister na dey do me. My people, una don hear the matter wey dey ground so. Una don hear the matter wey dey ground so. This life wey we dey so, I don dey talk am. The only person wey dey happy with you if you dey do well, the only person wey dey happy with you genuinely na be your papa. Your papa and your mama na dey happy genuinely say yes, this person is doing better than me. My son is doing better than me. My daughter is doing better than me. Any other person na competition. Any other person na competition. Na hear the matter this o. Blood sister now, your own blood sister na im dey do am for the one wey she dey so. So my sister, after that now, wetin go happen? So when they come tell me say na my sister, my blood sister na im do me, I come say okay, what is the way forward? Because before I go this mirror own, I don waka spend money, spend, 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 sell one car, sell the second car. So when they come tell me say okay, and they no dey get the solution. This last one I go, they show me for mirror when I take my two eyes and see. Now I come say okay, say this one they get solution. Say but the solution na very simple thing o for my eye, but e no go easy as I think am. I come say okay, wetin be the solution? He say e get my blood sister. Say I go go, if I go fit go her house. Then if I go her house, I go enter her kitchen. Make I search well. I go see native pot for her kitchen. If I go fit break that pot, I don get my breakthrough. My glory go come back to me. Jesus. They say the other sister so na be the solution. Say your sister so, e keep pot for her kitchen and you must break that pot. Yes. Say I must break that pot before I go fit get my victory back, before I go fit get myself back. Say because my glory na she take dey move, na im dey that. Because even really, when I dey go down, dey suffer, dey suffer, my sister no come dey come close to me again. I no dey even dey see her near me again. Oh. Instead, na she come even dey buy house. Come dey, I no dey see her dey work o, but she dey buy house. Oh. Dey buy house, dey buy house. She no even call me. Na person tell me say my sister don buy car, don build house o. I say na lie. Her line, she don even change the line. Now wey be say the doctor say na to go break pot for your sister house, na be the solution. So now be say e don easy now. Na for you to go the house, go break the pot, na be how? Uncle Nasco, if e easy, I no go come here. E no easy. Na make me run come here now. My sister, when they tell me, I say okay, make I go her house. My sister, she change her line. I no fit get her. My other sister na come give me her number. Come when I even manage get her, call her. She say, ah ah, I take get her number. I say she na Smolly give me. Come dey call our last one Smolly. She come say, I say abeg, I dey come your house o. She say she no dey house. Oh. Anytime I say I wan come house, she go tell me say she no dey around. I say I no well o, she no go answer me. I dey come o, she no go come. So I even take her by surprise to go meet her for house. She say make dem no allow me enter. The gate man say, I tell her say go tell her say na her elder sister. She say I no go enter her house. Oh. Me, I come dey confused. I no know how I want to go inside that house to go break that pot because na my glory she take dey shine now. My own blood sister, when I suck my mother breast remain for her, na dey do me this thing. Oh. No way for me to enter her house. So me, I don confuse. And the only thing wey I get now as I dey talk to you so, na my two houses wey I get. The third car, I don even sell the third car. Na say the three cars now, you don sell am. The three cars don go. What of the official car wey they give you? They don, that one na they first collect. They sack me, collect everything belongs to them. So na the houses na remain now so. Na only the two houses na remain for me now. And me, I no wan wreck pass the way I dey. I no wan make I poor pass like this. And na help I dey find because I no get good health. Make Make I no come go sell my house. How I wan take enter the house na? Make audience, make una tell me anywhere, make una help me out. So na just you dey find suggestion and help on this issue. Yes, how I go take enter the house? I no know how I go take go break that pot. Abeg. Now my people, una dey hear the matter wey dey ground so. Una dey hear the matter wey dey ground so. When I say things dey happen, I feel say na kai talk, na gogoro talk. The woman don confuse. She say where she go the spiritualist, after they don show am mirror, show am how her sister take carry her cloth go do jazz to collect her glory. Come still return am, everything they show am. Now they don tell am say na you go the sister house, make you go the kitchen, she go see pot, native pot for there wey be say she go break that pot. Her sister now no gree make she come her house. She don call her sister tire, her sister no dey go, her sister no dey pick. Even bracket her sister house. She go her sister house surprisingly to surprise sister. The sister tell the gate man say make he no allow enter. Now she don confuse. She's going down by the day. She don sell three cars. Na so so sick she dey sick. She dey sell cars take dey go treat sickness. She don tire. She dey find help and suggestion. So if you get help for her, you get any advice for her, suggestion for her, please drop it in the comment section. She's following me. She will contact you if you can help her. And any advice wey they give her, she will take am. So abeg, drop advice for her, drop comment for her. She's following me. She will contact you so that you can help her. Na so e just take dey o. Thank you.